Ikut kita semua. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tatanazzalu alaihimul malaika. Insya Allah, napaturungi Puang Allah Ta'ala malaikatna, pallebbai panni pammasena. 1451 tahun yang lalu. Najaji iyawe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engkai ri alassara mapparengngerangengngi ajajiangenna selaku tanda syukur kepada kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena engkana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus di tengah-tengah zaman jahiliyah. Iyaro riasengnge jahiliyah artinya secara tumpukulunna orang bodoh. Tapi setelah kita membaca sejarah, iyaro wettue rokkoro bukan berarti orang bodoh, karena banyak ahli dari berbagai macam disiplin ilmu yang ada. Ada ahli syair, ada ahli falak, dan ada ahli-ahli bahasa. Tapi kenapa dikatakan jahiliyah? Nasaba ri wettu rekkuaero rupa tauwe naissengngi makkeda iyawe gau'e maja, napoji masseddi-seddingi pugau'i. Naissengngi makkedae anu madeceng, degaga ininnawana melo papolei. Itu jahiliyah. Narekko itangnga-tangngai keadatta idi makkokkoe, samanna lisui zaman jahiliyah. Tapi jahiliyahnya jahiliyah modern. Iritai ku televisi, baik di mass media, kita sering baca dan sering lihat, rupa-rupanya iranna-rannai akan terjadi hal sama dengan sebelum lahirnya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyana passabareng dari alangi sara idi umma sellengnge. Sarekkuammengngi maelokki simata mapparengngerangengngi ajajangenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu adalah merupakan kesyukuran ke Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkana Puang Allah Ta'ala 1451 tahun yang lalu nakiringengngi Nabi, "Liyukhrijakum minadz dzulumati ilan nur." Mamuare napassuki pole ri pettangnge, nallokka ri tajangnge. Iya kuloi pikkiri-pikkiriki iyawe acarae. Narekko to sadar, kira-kira tidak ada yang bisa mencela. Karena apa salahnya acara yang seperti ini? Ripaddeppu-deppungengngi umma sellengnge, nainappa yolli paccarama, itu perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Jadi tujuan pertama keberadaan kita di tempat ini, naripakengka iyawe addeppu-deppungengnge, mapparengngerangi ajajangenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, loi tamba-tambai paddissengetta. Napatarakkai Puang Allah Ta'ala tau mateppe'e, lagi ia memiliki yang namanya ilmu, apanya yang diangkat derajatnya. De'na gaga pada-pada, Bu. De'na gaga pada-pada, Pak. Narekko ipapole seddi ibadah, na de'na sicocok sibawa paddissengenna, mardud. Apapun, menre'ki tana mapaccingnge, antri sekian puluh tahun, biayanya luar biasa, isalai keluargata, tapi tidak cocok dengan ilmunya, maka ia tidak menyandang yang namanya haji mabrur. Makkutoni sempajangnge, wekka siaki massempajang ilalenna sessusuangnge. Kalau tidak sesuai dengan ilmunya, pasti akan menjadi musuh pada Tuhan Sang Puang Allah Ta'ala. Fawailul lil musallin. Lompo paccalang, iyare ranaka wail, napunnai tau engkae papolei sempajangnge dan tidak sesuai dengan ilmunya. Iyana passabareng, namaladde'i lebbina. Man kharaja fi baitihi, nigi-nigi massu salai bola tuddangenna, nalokka mattuntu paddissengeng, pada appalanna narekko engkai mammusu parasabbele. Luar biasa. Majalisul ilmi khairun min an tusalli mi'ata rak'ah. Na iya tudang-tudangnge cinampe marengkalinga naseha, pangaja, maselebbikengngi na iya appalanna massempajang sunna 100 rakanna puppu benni. Yakko makkutanaka kue, igana kue biasa massempajang 100 rakanna puppu benni, akkai limanna. Ala maneng iya burae. Tapi de gaga. Jadi ku makkadaka iga biasa maddome puppu benni. Makkeda makkunrai lakkaiku, Pak Ustaz. Kenapa terangkat pentingnya? Perintah pertama dan utama iwerengngi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan salat, bukan haji, bukan zakat. Tapi apa yang pertama adalah pendidikan. Nah, itulah saya sengaja diundang panitia untuk menghadiri acara pada malam hari ini. De gaga laing sangadinna meloki pada mite agamata berkembang sesuai dengan ilmunya. Itu yang pertama. Nah, hadirin yang kami hormati, yang kedua, apa hikmah kita datang di sini? Lo ipake mabbolo-bolo teppe. Karena sadar atau tidak sadar, diakui atau tidak diakui, bahwa ancaman di masa depan umat Islam yang sangat mayoritas di Indonesia. Islam yang terbanyak di dunia adalah Islamnya Indonesia. Jamaah haji yang terbanyak di dunia adalah jamaah hajinya Indonesia. Tapi tidak ada garansinya, tidak ada jaminan Islam akan bisa tetap seperti keadaan pada saat sekarang ini. Tidak ada jaminan. Ada bayangannya Nabi, "Sayati zamanun ala ummati." Engka tu matu nengka seddi wettu napole ummakku, narekko melo lennye sellengnge ilalenna tu kampongnge. Termasuk di Indonesia. Karena banyak negara sekarang yang sudah tidak bisa terhuni lagi masjidnya akibat karena Islamnya sudah berangkat. Apa ciri pertama? Narekko melo lennye sellengnge kampongnge, Al-Qur'anu la yabqa illa rasmahu. Na iya Korangnge degaga makkuradde sangadinna oki mani bawang. Tidak ada kesempatan untuk mau membaca Al-Quran. Ini yang menjadi penyakit. Takkajenneka, Pak, mengkalingai wettunna perseteruan luar biasa kita di Indonesia, wettunna peristiwa penodaan surah Al-Maidah 1 tahun yang lalu, 2 tahun yang lalu di kota Jakarta. Akibat karena diduga menodai Al-Quran, maka Islam, bukan hanya Islamnya Indonesia, Islam dunia marah karena diduga menodai surah Al-Maidah. Akhirnya serentak 7 juta umat Islam berkumpul di Monas. Luar biasa. Pak, itu sellenna Indonesia kessinna, Pak. Sellenna Indonesia, de napada sellenna negara-negara laingnge. Ya sellenna Indonesia, Pak, narekko engka melo ganggu-ganggu Nabitta, engka melo ganggu-ganggu Korangnge, yolo majjallo panyuntua pai e na iya Pak Imam. Itu hebatna sellengnge ku Indonesia. Pak, makkeda tega tona lo mate, na de welle massempajangnge. Tapi setelah kita melihat peranannya, krisis demi krisis yang kita rasakan, ini yang mengancam yang namanya krisis iman, krisis akhlakul karimah. Ini tema yang tepat kita angkat, karena itulah yang paling terancam. Kalau masalah krisis ekonomi, alhamdulillah bisa diatasi. Banyaknya bantuan-bantuan dari negara-negara tetangga bisa diatasi. Ada BLT, bantuan langsung tunai, untuk mengatasi yang namanya krisis ekonomi. Krisis moneter, alhamdulillah, para ABRI kita, para Polri kita dapat menangkal apabila ada yang mau mengganggu ketenteraman di Indonesia. Tapi iya maladde'e yakketaureng adalah krisis iman. Magi napakkuro? Kurangnya waktu untuk mau bolo-bolo i teppe'ta. Ya, kita rasakan, Pak, 2 tahun yang lalu, betul-betul lennye, Pak, bolo-bolo teppe gara-gara la corona. Iya, luar biasa. Tidak pernah dan tidak akan bisa kita mendengarkan suara Al-Quran melalui menara. Padahal pabbolo-bolona teppe'e iyanatu Akorang. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana. Narekko ibaca-baca Akorangnge, insya Allah tattambai teppe'ta. Itu tujuan yang kedua. Tujuan yang ketiga, napakengke panitia iyawe, de gaga laing. Melo ipikessingi asseddi-sedditta idi pabbanua. Berkumpul bersamaan membawa oleh-oleh seperti ini. Luar biasa, Pak. Saya kemarin malam di Kabupaten Bone. Takkajenna ka, Pak, naumumkai panitia. Jamaah jangan khawatir. Makkokkoe panitia telah berkumpulkan 1.221 ember. 1.221 panteng. Saya di Pinrang tanggal 9, 751 ember yang terkumpul, lebih 4.000 telur berdiri di Kabupaten Pinrang, Wakka. Luar biasa, Pak. Iya. Guru Pinrang, takkajenna ka mitai, Pak, pantenna, la ilaha illallah, luar biasa. Iya. Bagianna bawa pantengnge lebih sejang. Pante ga temmaloppo. Iyaro iya napenre'e ku otoku, Pak, tellu mani tau makkai nappa menre ku oto. Iya, tellu. Dia bakkai luar biasa. Tandang kegembiraannya, pappojinna lao ri ale malebbina Nabitta, napitangngi asseddi-seddinna pakkampongnge. Karena sadar atau tidak sadar, diakui atau tidak diakui, ini yang rusak di negara Republik Indonesia. Saya katakan di mana-mana, kemarin saya katakan di Kabupaten Bone. Pak, kebetulan hadir Ketua DPRD di tempat itu. Saya katakan, di Indonesia, kalau banyak keributan yang terjadi daripada partai-partai politik kita, kapaga sipakalebbi makkokkoe, siakkada-kadai, sipakatuna, kadangkala berantem akibat karena kepentingan-kepentingan sesaat. Iyaro ko partai politik e, Pak, siakkada-kadai, sirempe-rempe kadera, ka jama-jamanna metero, Pak, kadera meto nasappa. Itu anggota DPRD kue. Tapi iya maladde inennengi idi makkokkoe, Pak, di mana-mana, narekko panitia masigi e sibombe-bombe. Ketua pembangunan de naewa ada imangnge. Imangnge nabombe KTE. KTE nabacci dojae. Dojae. Tega di lo macce makmungnge. Nah, ini yang terjadi hiasannya. Ya, apa ku masih tasenna mo Pak Nurul Hidayah, de gaga uruntu panitia sibombe-bombe mappakko. De gaga, Pak, de metto nengka wonrok kue. De nengka pada-pada, Pak. Iya. Luar biasa akibat karena Covid, tidak sedikit masjid yang berantakan. Engka melo pake karpet, engka to mengatakan tidak. Ada mau pakai tanda silang, ada mengatakan tidak. Akhirnya terjadi perseteruan. Luar biasa, Pak. Makkeda ketua pembangunannya harus pakai tanda silang. Karena kebetulan ketua pembangunan adalah ASN, pegawai. Tapi kebetulan Pak Imam, de nalo, jangan pakai jarak. Aga gunana naseng monro ku pasa e tessiredde-redde, manengka ku masiji elo mappakua. Akhirnya masing berantem pada lo mappassu. Mendaki dukungan. Ketua panitia mencari dukungan, lo ina passu Pak Imam. Pak Imam bertegas, de nalle passui Pak Imam, magai tanana masijie, ambo'na Pak Imam punna tanah. Terpaksa lengser ketua. Ini akibat karena apa? Pura to iya, Pak, ciceng. Saya diundang, tapi agak jauh dari tempat ini. Massempajang Isa nappa urapi. Mattahia. Makkedde'i imangnge, saya langsung berdiri, upatterui sempajakku. Pak Imam baca doa. Iyaro mundangnge ngaro, lokka diko Pak Ketua, Pak Haji, mele-ele tu nasalai Soppeng gurutta, tegani ipanre. Makkeda Pak Ketua, "Tannia jama-jamakku tu iya, iya tu tannia tugasku panre paccaramae. Iya ku semmenna masiji e kurang, iya mo pudang. Iya ku anrena paccaramae, Pak Imam, Pak alena tosi punna tugas." Terpaksa Pak Imam kulebba seddekku tudang, lokka topa kasi ero talipangnge, "Pak Imam, pole kakko Pak Haji, idi nalora panre gurutta pole Soppeng." Makkeda Pak Imam, "Mana keje kasi alo panre na dega dui akkatenni." Iye. Makkeda ka ilaleng atikku, iya nala pangewangi. Massempajang aro. Iye, napadesse sempajangnge. Iye, napi masalah anre. Iye. Makkeda Pak Imam dega dui akkatenni, lokka ku bendaharae. Bendaharae makkeda to betul iya mattaro dui, tapi kewajibanku mattaro dui. De nawedding mappassu dui narekko dega pappalolo Pak Ketua, makkeda ka malupu na tu. Solanna Pak narekko de namakessing asedi-sedi. Nah, ini yang harus kita akrabkan. Jangan kita berpisah. Kenapa kita ini umat Islam banyak, tapi kadang-kadang dianggap kecil oleh orang kecil? Nasaba magai, mega ki idi sellengnge, na degaga asseddi-sedditta. Sesuatu yang tidak bisa kita pertentangkan, ya, ya, lasara mappangewangi. Luar biasa, Pak. Ini hadirin yang kami hormati, yang ketiga ini, narekko degaga ilolongekko tellue, yakin rogiwi telloe. Rogiwi kaddo'ta. Kalau kita tidak membawa kembali apa yang saya katakan. Pammulanna riasengnge maulid. Terjadi di pesisir tanah Irak yang namanya suku Kurdi. Akibat karena ada peristiwa, iyaro wettue engka to makkaru mengadakan pesta pora. Akhirnya dia berbuat hal-hal yang betul-betul jauh daripada norma-norma agama. Karena pesta pora begitu ramai, diadakan perburuan. Lokka taue mallulu jonga. Akhirnya, suatu ketika di depannya raja yang mau berbuat pesta pora terlindas, narese'i anyaranna iyawe to melo'e berburu. Akhirnya anak raja mati. Karena anak raja satu-satunya wanita mati, akhirnya kegiatan dihentikan karena berduka dan memutuskan iga rese anakna yang menyebabkan kematian, alena melo eksekusi, mau menghilangkan nyawanya orang yang melindas anaknya. Akhirnya dicarikan waktu. Yolli iyawe e, karena ia masih remaja, yolli i. Tapi sekalinya sampai di rumah raja, teppa rencanana iyaro rajae langsung hilang. Nasaba magai, teppa messe bawwana mitai iyaro kallolo. Akhirnya dia katakan, "Kembalikan, de' najaji uno." Karena raja punya kekuatan. Setelah dipulangkan beberapa hari, maupun sudah diparingerrana ko anakna, akhirnya losi pammulai lo mpunoi iyaro kalloloe. Diberikan waktu, akhirnya datang lagi untuk kedua kalinya. Tapi apa yang terjadi? Malah ia sudah senyum. Wettunna de' naitai makkumani caina sisenna natuju mata, teppalennye caina. Akhirnya dipulangkan. Untuk ketiga kalinya rencananya ingin, karena teringat oleh anaknya, dipanggil lagi. Tapi apa yang terjadi? Wettunna menre ero kalloloe, langsung si raja ini menarik duduk di kursi kerajaannya. Dan dia bertanya, "Kamu tidak datang seperti biasa." De'pa yolona kejadian, narekko meloka mpunoi, langsung saya membunuh. Kenapa kamu sudah ketiga kalinya? Semakin saya merasakan, ya, merupakan hal yang sangat-sangat lemah perasaanku. Aga mupake-pake? Kalau kamu memberitakan aga mupake joppa-joppa mangolo lo ria, saya akan berikan jabatan di dalam kerajaan ini. Aga napore kalloloe, de'gaga lai wengngerang, sangadinna apolengenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nainappaka marengngerang lo ri Puang Allah Ta'ala, nainappaka massalawa. Selawat inilah yang menyebabkan raja merasa lunak dan merasa enak menghadapi daripada keluarga itu. Ini passabareng tujuan datang kita ini, de'gaga lai sangadinna salawa. Untuk apa? Keselamatan. Luar biasa, Pak. Denre, tatanazzalu alaihimul malaikah. Mappammula ka denre masuk, wengkalinga memenni saddanna massalawa. Iye. Betul. Iyaro passalawa taunna sukkuru ladde ka mappoji lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyami bawang wita makkokkoe, iyaro loe mabbarasanji mappakkuro, iya maneng loe mate. Tapi semangatnya. Yang ini yang kita khawatirkan di masa depan. Nasaba kurangnya minat para remaja-remaja kita. Padahal remaja lah masa depan. Inna fi yadi syabab amral ummah. Di tangan para remaja lah kemaslahatan umat. Wa fi aqdamiha hayataha. Di bawah sepak terjangnya para remaja-remaja kita akan bertumbuh agama yang pesat dan agama yang sangat maju. Tapi iyanae ancaman kita di masa depan. Pengngara rupa di mana-mana Sidrap, di Kabupaten Pinrang dan seluruh tempat yang ada. Kalau peringatan Maulid langsung, peringatan Maulid yang dilaksanakan oleh remaja-remaja masjid. Tapi sekarang keliling-keliling, Pak. Iya, mappammula iya tanggal 30. Lettu makkokkoe maccenne-cenne ka mammaulu, tidak ada lagi remaja yang melaksanakan hal yang seperti itu. Kecuali aga denre napau ketua panitia remaja, kita sudah melaksanakan hal yang seperti itu. Bersyukur binalah remaja-remaja kita, karena itulah pelanjut daripada apa yang kita laksanakan. Salawat. De'gaga parenta napparenta Puang Allah Ta'ala, lokka ri atanna, alena pugau'i, nainappa napparenta ku atanna. Sempajangnge napparenta Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala dia sempajang. Puasae napparenta Puang Allah Ta'ala lao ri atanna, Puang Allah Ta'ala dia puasa. Sekke'e napparenta lao ri atanna, Puang Allah Ta'ala dia sekke. Tapi salawa'e. Tungke-tungke makkatobba Jumaki pasti dibaca. Kalau tidak dibaca, khutbah tidak sah. إن الله وملائكته يصلون على النبي. Majeppunna Puang Allah Ta'ala nennia malaika'na massalawa'i lokka ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naollini Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," e sininna atakku. Parellu paham, Pak. Ilalenna akorangnge, 6666 aya, wekka 360-na napakkoli Puang Allah Ta'ala naolli atanna mateppe'e. Yakinkan, uppanna-uppanna na engka aya napammulai Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu," engka tu anu makadde, melo nabberang Puang Allah Ta'ala, asalamakeng imonrinna iyatu gau'e melo nappalettureng Puang Allah Ta'ala. Termasuk ya, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." E sininna atakku mateppe'e, engka laloko massalawa, mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah kita akan selamat. Pa Nabitta tau buke, tau penno. Narekko idi melo asalamakeng, lesi asalamakengnge lokka ri to massalawae. Nah, inilah yang sangat kurang. Saya tahun lalu, alhamdulillah, diundang di Kalimantan Timur, Tarakan, dihadiri oleh umat Islam, orang utamanya orang Bugis, KKSS, Kerukunan Keluarga Sulawesi Selatan. Suwange'na, Pak, narekko rampe-rampe asenna Nabitta, langsung serta, "Allahumma salli wa sallim alaih." Yako idi ku kampotta de gaga. Ya, cak beru-beru bawang. Namakkeda Nabitta, "Ragima anfu rajulain." Berasa congko-congko ringe'na seddie rupa tau. "Idza dzukirtu alayya." Bettuanna natuni atunakke maka-maka. Narekko irampe asekku lokka ri alena, walam yusalli, na de namelo massalawa lokka ria. Berasai. Narekko engka tau irampe-rampe asenna malebbina Nabitta, na de namelo massalawa. Itulah hadirin yang kami hormati. Karena terjadi peristiwa itu, akhirnya raja memberikan sayembara berhadiah. Siapa yang bisa menyusun risalahnya dan riwayatnya ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan diberikan merupakan kedudukan. Kuniro Pangulutta Ja'far menyusun barasanji, engka denre ibaca-baca. Iyana idi imana lettu makkokkoe. Samanna sedding idi sellengnge, de namalebbi addeppu-deppungetta narekko de nibaca-baca barasanji. Menre bola, mabbarasanji. Memmana lolo, akeka, mabbarasanji. Mappabbotting, mabbarasanji. Melli oto baru, mabbarasanji. Natujui amateng, mabbarasanji. Rasanya tidak enak kalau tidak membaca barasanji. Kalau dulu, tau riolota, utamanya kita di Benteng ini terkenal. Benteng ini terkenal bukan karena kelapanya, bukan karena jeruknya, bukan karena apanya, tapi Benteng ini terkenal karena adanya pesantren yang berdiri di tempat kita ini, ale malebbina Anre Guru Pateruatta Haji Abdul Muin Yusuf. Di mana-mana, bukan hanya di Sulawesi Selatan, di luar harum namanya Benteng akibat karena pesantren yang dipimpin oleh gurutta. Iyana perlu kita akan mencarikan kelestariannya. Riolo, Pak, manyameng ladde yengkalinga tauwe. Narekko madduppa tau mate, puppu benni massalawa. Puppu benni, mappabbottingi puppu benni massalawa. Iya. Iya, makko ku mappabbottingi tabe, dena puppu benni massalawa, puppu benni maddomeng. Ya, bukan berarti itu hal yang dilarang. Tapi betul-betul idi sellengnge, degaga wedding pakalebbi idi agamata, sangadinna idi sellengnge, hiasi dengan ucapan-ucapan selawat. Sarekkuammengngi tatanazzalu alaihim malaika. Makkaturu-turungngi malaika'e, paturungngi pammanni pammasena. Tapi magi napakkoro, ya, rupa-rupanya, ya, Pak, pura ka iya natuju, Pak, dena magaga curita. Engka to melo i pabbotting ko Soppeng. Lo i mappabbotting. Jauh sebelum acaranya, saya ditelepon. Pak, iya, Pak, 99% acara saya hanya lewat telepon. Iya. Di mana-mana, pada idi kue. Lettu mani ka wisseng, kada iya pele mattalipongnge. Biasa kan sebenarnya makkeda, magagaro sedding narekko engka tau dipoika napappadaka pemadam kebakaran. Iya, mattalipong ada kebakaran, sisenna lettuki dega kebakaran. Tapi pammasena Puang Allah Taala ditopa paggaga kajajiang hal yang seperti itu. Biasa mi polei digenna ka dua pembawa acara. Iya, utamana ku botting. Mangolli toi alena bottingnge paccarama, mangolli toi ambo'na, gangkanna siruntu dia dua. Iya, iya, biasa kejadian seperti itu. Karena kurangnya koordinasi. Satu hari menjelang, loni ipabbotting, natalipongi na, de sedding nakkasse narekko de usiruntu gurutta. Tegaki makkokkoe, ka alhamdulillah, engkaka ku Soppeng Laborau. Kedi loka joppa ko boleh Pak Ustaz, ka iye joppa ni mai. Tau pura massempajang Isya, katongeng mallebine. Mapparengngerang Pak Ustaz, kabane sumpuloloi pole, idi uloreng pakawingeng anakku. Iya, purani upedang kantor urusan agama. Ka insya Allah jaji matu. Makkedai Pak Ustaz, engka to akkattana keluargae, elo to molliki baca-bacangi barasanjinna. Sidampenni. Ka tette siaga mabbarasanji. Makkedai mappake Pak Ustaz e, pura rapa panita tauwe, Pak, kebetulan alena Bapak Camat ketua panitia, iyaro barasanjie ibaca memenni ku puraki massempajang assara. Ka magai, makkeda iyaro barasanjie, iya ko puraki Isa nappa ibaca, naganggui paddomengnge. Kenyataan ini, Pak. Cabberu-beru ka ro. Maka addampengengnga, iya ko purai Isa, dega kesempatakku. Purai assara, dega kesempatakku, ada acara di Sidrap pada waktu itu. Sesudah maghrib, antara maghrib dengan Isya, ada acara saya di Mario Riawa. Jadi, dega kesempatakku. Teppa mette benna ajinna. De weccakko je mappaddomeng. Namo aga melo malangi hadiah. De weccakko ambo iko to massappa. Iko ha. Tapi melo tulunga ajinna. Aja mupasale kasi gurutta he. Jaji maneng mo tu. Makkeda aja je mappissengengnga. Makkeda de ma de wappisseng lola de kasa dipakkengki gurutta. Makkeda jaji ni Pak Ustaz. Pura si massempajang Isya. Akhirnya betul-betul sudah asar di Sidrap, kemudian singgah di maghrib di Batu-Batu, pura mangaribi maccarama di wassempajang Isya. Namun manreku de to. Tapi kebetulan wettero tappa magatti ka na dokora tawe lawa. Kupi balik boleh nanre gurutta walani. Iye, upaleppangi lawae ku bolae, nappa matteru lokka ku bottingnge. Parkir mobil. Pak, iya tu, Pak, di mana-mana, alekku to mattili oto. Iye, belum pakai sopir. Sampai di Tarailu Mamuju, iya mo pappalari otoku. Iye, pole Soppeng denre pura massempajang assara, massempajang mangaribi. Kue, allakuang napaka lokka kue. Uparkir otoku napattama, alaleku ro. Iye, engkani hadiahna paddomengnge wettero, Pak, kulkas, televisi, kompor gas. Itaro matanre kuro seddena pelaminangnge. Matteruna menre, teppa engka gora. Pak Ustaz, enre no mabaca gatti barasanji mo, pammulanna cappa'na muala. Teppa mapetta pakkitakku, Pak. Kak Ustaz manusia biasa. De ujaji menre bolae. Matteruka lesu. Wale otoku, nappa loka ku bolae. Makkedai keluargae, "Magi tabagatti lesu?" "De wennu, posoka." Iye, matteruka lokka lewu. Iya tu iya beneku, Pak, iya kunewa ka ada ciceng. Na de wennu mammekko tu. Nisse bakal temappaku bawang ro. Pak, engka to bene, Pak, la ilaha illallah. Pede poso lakkainna pede cepepe, cepepe, cepepe. Lettu iko ranjang oto ko ambo'na. Nakkeda matakka oto ko yolo pole tega ko. Nakkeda de, leppanga onna koro. Kadi ga sibawa. Nakkeda iya, iya, iya. Kadi aja mubelle-belle ka. Namo aga wisseng maneng to. Maga belle bakkutana ku wisseng maneng. Bene cilaka. Ya apa iya beneku mamakko. De nametta engke pole. Tolo mappabbotting. Mallebine marana engka lo bola. Materru napesse belku. Assalamualaikum. Pakia ada belku. Pakatellu ipesse'na bele. Dindong. Ya apa? Assalamualaikum. Materru Ibu Haji, etei gurutta, engkai ki laleng. Materru mallebine, Pak, lokka newaka majjama, lewuka motoka, naboli makku. Makkai taburengeng alasaku, Pak Ustaz, ka iya malasa to. Kade Pak Ustaz nasirika. Makku Bapak Kiai, narekko de tolokka bolaku, de usale bolata, masirika lesu. Iyatu iya, Pak. Yaku mupadeceng nak magatti ka mainge. Pak, kata tu ima, Pak, pede padeceng, pede mangenra. Kata ima, Pak, kuro ya, Pak, yaku mupadeceng na. Mainge na. Lokka na. Kade aja na la moto guru aku ni otak kade. Siladde siko matu mantara kaku. Bacue ka iko, terpaksa labe ka liolo. Uparkir i, mata jamane Pak Dobeng. Iya, sisekku tama. Kasi gora kualang kata kasi, Pak geli-geli to Pak Ustaz. Cak beru-beru ka Pak anggota. Iya. Iya. Mataruka. Male barasa itu ya. Woli. Toloi mappabbotting. Pak Haji, Bu Haji, kuki seddeku tudang. Tudang ki kue. Bagi saka tudang ko seddeku. Pak mega ladde, Pak wita, to mappabbotting, Pak Iman nolli baca barasanjie, punnana bola, Pak domenna narusu, pajai ma barasanjie. Tidak ada gunanya. Ad-da'i wal mustami'in syarikani fil ijabah. Na iya to mabbaca parellong, makkongsi sibawa to rilolongnge, atarimangenna ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala. Pak Imam baca, kamu tidak hadir. Ya, upatuda, Pak. Alhamdulillah. Ubacai, upedeceng bettuanna. Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Na iya surugae nennia pappenyamanna, upapa-upapanna punnai. Tau engkai pakengkai iyawe appabbottingengnge, rigongkana massalawa nennia mappassalama, kue topa to mappabbarakka masse ri pangulukkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakkeda ka laleng atiku, nappamu tu mattaja Pak Domeng. Iya male golo. Pake mai. Pura ubaca, walangi, walamma tamma. Kebetulan iyaro katte'ku anrikku moto. Puah, nale walamma tamma. Puah, napenre to saddanna. Mallapi ellu. Magai hadiahna Pak Domengnge kulkas. Nabbua botoi. Lettu nurai yatalalla usana, rigaungkana tajaccarilla killa tappa'na tatoman. Mohon maaf, semua yang hadir, demi untuk pappakalebbi lao ri ale malebbina Nabitta, kita semua berdiri. Alhamdulillah, tettong maneng, Pak. Pak, biasa ladde wita kasi. Pak Ima bawa tettong. Tau laingnge de gaga tettong. Pada-pada idi ini, alhamdulillah. Wanita semua berdiri, baca sambutannya ale malebbina Nabitta. Upammulai walai. Tala'al badrun alaina marhaban. Marhaban, ya, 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 marhaban. Wite makkode ya Pak Haji, nakodi Pak, bagingan ni ampolo, Pak Barasanji. Makkeda ke laleng atikku, mandi ni iya. Depa nalolong hadiah Pak Domengnge. Iya. Kamaro nakokong ampelokna. Najujung ampelokna. Iya yolo nalokkai, Pak, iya tau siapa gawa. Wah, nale ampelokna mariase e nappa nalaga kantokku makkapeddenga, wajja temmitai. Lettu baca parello doanna, ubettuangi si parello doanna. Pura bettuangi parello doanna, alhamdulillah, to manrena nabage-bagengenni kaddo. Engka tona otti, otti bonyo. Iya nasesai Pak Barongko. Nalangi Pak Imam. Iyaro iya, Pak, bukan berarti tidak bawa, tapi iya tonaro anrikku, tiwi mende koto, maccue manenni kotoku. Iya, akhirnya matte'i koro katte e, kan, heba'na naseng Puang. Mappabotting tauwe hadiahna paddomeng kulkas. Insya Allah. Iya, engka tomma tu amplop mulolongeng. Iya, matteruna, Pak, menre ke bolae, kunci rumah. Malaluni wenni. Iya. Pura utimpa, ugoncing, tama ka kamara'e. Depa pura massempajang Isa. Kani kasi ajinna mangoro memme tinrona. Iya, depa wassempajang. Matteruka loka majjenne, puraka majjenne, massempajang Isa. Pura massempajang Isa, doa, udu-uduni pakeakku, ugattung ku sampirangnge. Nappaka cocok-cocok lewu ku seddena beneku. Pa alena memme tinrona, iya matekko. Sikomaro lenga-lengakku mabbaca-baca parera doa massahada, tappa gili tinroi makkaddao. Makkedaka, "Paseddiko ma." Makkeda, "Kulkas tongeng hadiahna paddomengnge." Ka iya kulkas. Tapi insya Allah ma, wedding tona tu lokka pasae baja pa engka to ampelokku. Makkeda siaga, kaka depa wissengngi. Magatti to kasi nakkutanang. Sisenna subuh, moto mappassempajang. Alhamdulillah. Pura sempajang, mabbere jama. Lokkana iya manontong, buka channel televisi. Iyaro keluargae, Pak, kebetulan guru, magatti lokka cemme. Makkeda, "Pak, loka menre pasae, aga ellingengngi." Itu gellona makkunraie, Pak. Tania alena naukkuru, musti lakkaina aga ellingengngi. Maka ka ellingengnga bukkang. Macinna-cinna ka seddi manre bukkang. Ke tegi pale duita he, kaka alani ku kantokku. Manontonna. Iya, matengnga manontong kani tettokki monrikku tetto de nennu, mammekko, gile kai. Magi depa mujoppa, kede, de nagenna iya liga bukkang. Ka siaga kali sedda kani 50 sebbu, la ilaha illallah. Manengka je waseng, Pak, Bu. Maingekki. Iya tu paddomemu, pabbelle ka ko melo doangko. Pabbelle ka. Ada pa di paddomeng. Wekka tellu mu panre sesuwenni. Paddomeng. Iya. Iya, Pak Imam, nappa ko mappabbotting, nello doangko. Menre bolaki nello doangi. Akeka mammena lolo nello doangi. Mateki nello doangi. Kenapa terlalu pelit? Ini yang terjadi. Samanna tapalo bangkeru, naleko meloi naongkosori parewana. Padahal, "Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum." Narekko engka ko parakaiwi pagawe sara'mu, agamamu, pada narekko engka ko mammusu para sabbele, tapi inilah yang hilang. Itulah sebabnya, hadirin yang kami hormati, kami sangat mengharapkan kita sekarang. Luar biasa, Pak. Iya, mappabbottingngi. Iya. Hadiahna paddomengnge matanre, mala topa pakkelo pole Jakarta, 80 juta. Iya. Pura, Pak, ku Sidrap. Iya, kejadian. Luar biasa, Pak, ya. Iya. Juma iro tega kejadian luar biasa ramainya. Iya, pengantin. Iya. Sisenna lo kakak makkatobba Juma. Utane Pak Imam. Iya magana barasanji kadi wenni arwengnge Pak Ustaz. Kasi aga tawamu. Kepa aja nanakku talangi guru takadde lo toka mitai-tai. Siaga kali 50 sebbu. Iya. Itani gare 50 sebbu. Iya, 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 Pak, siaga tosi nalanga rahasia perusahaan. Iya, tidak dipau. Inilah mamuari hadirin yang kami hormati, kita jangan mengabaikan. Wei, kayak kali ini dia capak-capak na Pak Ketua. Samanna lo ilenya iyaro syiar-syiar agama yang kita laksanakan akibat karena kurangnya perhatian daripada kita. Seakan-akan sepele. Luar biasa, Pak. Saya dari Ambon diundang memberikan nasihat perkawinan. Engka sumpung ogita mappabotting kuro, nolli ka lokka mabbere nasihat perkawinan. Urampengengngi, ye, loka paccui keluargae. Di ladde, Pak Ustaz. Tatiwi ni mai. Kadde iya pamaliti, kadde iya mana patuju. Kebetulan iyaro sumpulolota ro engka anak-anak dara napabbotting, siaga dipenrekengngi 500 juta. Bukan hanya itu, engka pemberian mobil, tania mobil Avanza, mobil mewah. Bukan hanya itu, engka bola iwerengngi, tania BTN, tapi iwerengngi apartemen. Hitung-hitung iyaro tau mappabottingnge, 3 miliar nalolongeng. Tapi wettukku metto mabbere nasihat perkawinan, luar biasa metto anakna tae, Pak. Ujelli-jelli wettukku mabbere nasihat perkawinan. La ilaha illallah, iyaro bulu matanna mallekko menre konying. Sisenna padeceng tangngana bulu mata palsu pade. Siaga umuru'na ero lapong anana, 18 taung, nappi temme SMA. Tapi ero napulakkai to sogi, pejabat, siaga tosi umuru'na, nappi 59 taung. Tidak ada persoalan. Iya. Mari, mari ini, Pak. Bukan apa yang saya katakan. Wettunna bunga engka bottingnge, ada majelis taklim yang sudah dipersiapkan, langsung turun dari mobil, naik di rumah, disambut dengan selawat. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ikut kita semua. Salatullah, salamullah, ala Taha. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tatanazzalu alaihimul malaika. Insya Allah, napaturungi Puang Allah Ta'ala malaikatna, pallebbai panni pammasena. Pesta diberikan berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah akan terjadi yang namanya keluarga sakinah. Ini dengan selawat. Bukan hanya itu, iya pakawingi, Pak. Pura pakawing, langsung menjemput istrinya. Iya. Menjemput istrinya, diantar lagi dengan selawat. Purai mappakarawa turun, saya ikut bersama dengan orang tuanya karena di Islamic Center Ambon terjadi pada waktu itu. Mappammula situnri-tunroki, tettong manengi patti bottinge, tettong manengi tamue, kita lewat, disambut lagi dengan selawat. Sungguh sangat islami daripada pelaksanaan itu. Kenapa? Karena taliwe eriota engka ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rasa senang kalau kita senantiasa maja-maja. Man ahabba syai' fa aktsara min zikri, nigi-nigi tau puji sewwa-sewwae, mega wettunna narampe-rampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan hadirin yang kami hormati, apa dengan keberadaan kita pada malam hari ini, mamuare napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, syiar dan syariat agama kita Islam bisa muncul. Insya Allah kita akan menjadikan agama kita ini sebagai alat kemuliaan. Tapi narekko engkaki pakatuna iyawe, alladzina yu'dzuna Allah wa rasulah, pada mi narekko nelle-kelle Puang Allah Ta'ala nennia surona. Mappabbottingi, mappaboto-toi, mappabbottingi, mapparinung toi, mappabbottingi, mappaccaloleng toi. Yu'dzuna Allah wa rasulah, pada mi narekko nelle-kelle Puang Allah Ta'ala nennia surona. La'anahumullahu, itanro-tanroi ri Puang Allah Ta'ala nennia ri malaikatna, wa a'adda lahum adzaban muhina, iyaro to mappakkuro ipassadangi paccallang kaminang matunae matti ri seremenrinna Puang Allah Ta'ala. Saya kira demikian hadirin yang kami hormati, apa yang sempat saya berikan, mudah-mudahan dengan khusyuk kita bersama-sama berdoa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan pertemuan ini dapat diberikan berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kita bersama-sama berdoa. Angkat semua tangan. Maddaraki, jangan hanya bermain-main seakan-akan makkedai, "Ya, pale ku natarima, natarima, ya ku de, de natarima." Kita sangat merugi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Na iya sininna pappujina pole maneng Puang Allah Ta'ala, puanna sininna alangnge. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Na iya akkamasewe nennia appassalamae ko to pappabarakkae. Masse to malebbina iya maneng sininna nabie, nennia to malebbina iya maneng sininna suroe, iyantu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Puang, ikkeng maneng atae maddarari tongeng-tongeng lokka ridi, tennapodo patawerengngi alebbireng lino ahera, nakenna alebbirenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jam'ana hadza fi maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam jam'an mubaraka marhuma, ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami pada malam hari ini di dalam memperingati maulid Nabimu, mendatangkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisimu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini, senantiasa berada di pencerahan rahmatmu. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. E Puang, tennapodo kasi engkangetta tudang-tudang ri lalenna Masjid Nurul Hidayah, simata tatayyangi riasengnge deceng mannennungeng Puang. Tawereng laroki kasi pakkulle Puang di makkedae igau madeceng, nennia tawerengngi awatang papole iya maneng sininna anu madecengnge. Wa arinal batila batilan wajtanaba, e Puang, tennapodo kasi tapaggangkani dia ero watakkaleki. Tawerengngi kesempatan Puang di makkedae igau maja, nennia tawereng toki kasi alomong niliri iya maneng sininna anu majae. Waj'al ma'al muqarrabina maqila wa sukna. E Puang, tennapodo tapancaji maneng ikkeng maneng engke hadere, massumpung lolo, mabbali bola, massikkampong, siame-ame, sisampoyang siri, sisampoyang alemang, sisampoyang ateppa piseng. Wa takfina kulla muhammatin wa balia. Tennapodo Puang taparakka di wae lasa engkae tapaturung ri lebo'na iyawe tanae, termasuk COVID-19. Na aja lalo tapalisungngi paimeng Puang. Allahumma ighfir lana. E Puang, tennapodo kasi taddampengeng maneng iya maneng sininna dosa pura ripapolewe. Dosa baiccu enrengnge dosa battoa, dosa riakkattaiye enrengnge dosa tenriakkattaiye. Warhamhuma, e Puang, engka tikessa pajajiatta engka lisu ri pammaseta Puang. Depa namakkulle wale-wale pappedecenna, depa namakkulle papolengeng menasanna, engkanitu lesu ri pammaseta Puang. E Puang, tennapodo kasi tapalleccu-leccu iya maneng sininna amala balikenna. Taddampengi Puang iya maneng sininna dosana. Tapattabangi lalang surga pammaseta sibawa ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Warhamhuma kama rabbayana shaghira, e Puang. Engka mopa kasi tapajajiakka tuo ri lebo'na iyawe tanae, temmakkulle kasi mappakkaukeng. Kadangkala mabiasa naponriawa ulunna, naponriase ajena, temmakkada pella, temmakkada kecce, demi untuk kesejahteraan kita semua. E Puang, tennapodo tapanyameng-nyameng kasi tapajajiakka lino ahera, pada to napanyameng-nyameng ki ri wettu beccukkeng lettu ri lalenna wettue. Rabbana atina fid dunya hasanah, e Puang, tennapodo kasi tawereng laloki decenna lino, wa fil akhirati hasanah, tawereng toki decenna akhera, wa qina adzabannar, tawereki papole ri rasa-rasanna atuo-tuo linoe, nennia passessangnge matti ri sumambita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ilal barakati wal karamati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.